Kopi sanangan kumatoy sanan, bayno na po ditinga, mangangat ako do kayo dom, mo gantong diti video learning language, toy ko video pinsingelaan do boros mamaguno tolu boros, boros di kumo iso na po nga boros kadazan dusun, boros di kumo duo na po nga boros Malayo, boros di tahuri na po nga boros do Inggris. Pagulo po, aruhen ako do papain tutun do ngaran ko lungkitas di magigintong diti video learning language. Ngaran ko na po nga Flora Vera do Simi ngaran lungkitas di magigintong diti video learning language na po nga Professor Madya Dr. Julita alias Nurjita binti Taisin. Uho na po diti video learning language nga tayam atau haywan or animal. Kaino minsingilo do tayam. Kumo iso, boros kadazan dusun, kalabaw. Dalam bahasa Melayu, kerbau. In English, buffalo. Penandatan boros kadazan dusun, agayo ilo kalabaw. Ayat dalam bahasa Melayu, kerbau itu besar. Sentence in English, the buffalo is big. Kumo duo, boros kadazan dusun, sapi. Dalam bahasa Melayu, lembu. In English, cow. Penandatan boros kadazan dusun, agayo agaras ilo sapi. Ayat dalam bahasa Melayu, lembu itu besar dan kuat. Sentence in English, the cow is big and strong. Kumotolu, boros kadazan dusun, palanok. Dalam bahasa Melayu, rusa. In English, deer. Penandatan boros kadazan dusun, osiaw do magusa ilo palanok. Ayat dalam bahasa Melayu, rusa itu berlari dengan laju. Sentence in English, the deer is running fast. Kumo apat, boros kadazan dusun, kambing. Dalam bahasa Melayu, kambing. In English, goat. Penandatan boros kadazan dusun, duo sungu dilo kambing. Ayat dalam bahasa Melayu, kambing itu ada dua tanduk. Sentence in English, the goat has two horns. Kumo limo, boros kadazan dusun, godingan. Dalam bahasa Melayu, gajah. In English, elephant. Penandatan boros kadazan dusun, minum do waig ilo godingan. Ayat dalam bahasa Melayu, gajah itu sedang minum air. Sentence in English, the elephant is drinking water. Kumo onom, boros kadazan dusun, behuang. Dalam bahasa Melayu, beruang. In English, bear. Penandatan boros kadazan dusun, agaras agayo kokitanan dilo behuang. Ayat dalam bahasa Melayu, beruang itu kelihatan kuat dan besar. Sentence in English, the bear looks strong and big. Kumo turu, boros kadazan dusun, kara. Dalam bahasa Melayu, monyet. In English, monkey. Penandatan boros kadazan dusun, mangakan do punti ilo kara. Ayat dalam bahasa Melayu, monyet itu sedang makan pisang. Sentence in English, the monkey is eating a banana. Kumo walu, boros kadazan dusun, temuning. Dalam bahasa Melayu, musang. In English, fox. Penandatan boros kadazan dusun, magihum deta kanon ilo temuning. Ayat dalam bahasa Melayu, musang itu sedang mencari makanan. Sentence in English, the fox is looking for food. Kumo siam, boros kadazan dusun, kondiu. Dalam bahasa Melayu, helang. In English, eagle. Penandatan boros kadazan dusun, poingion o kondiu kinoyonon di asawat. Ayat dalam bahasa Melayu, helang tinggal di tempat yang tinggi. Sentence in English, eagle lives in high place. Kumo hopod, boros kadazan dusun, puok.
dalam bahasa Melayu burung hantu, in English owl. Panandatan id boros kadazan dusun, agayo o mato di lo puok. Ayat dalam bahasa Melayu, mata burung hantu itu besar. Sentence in English, the owl's eyes is big. Kumohopod om iso, id boros kadazan dusun, tulanut, dalam bahasa Melayu ular, in English snake. Manandatan id boros kadazan dusun, osilau ilo tulanut. Ayat dalam bahasa Melayu, ular itu berwarna kuning. Sentence in English, the snake is yellow. Kumohopod om duo, id boros kadazan dusun, bosing, dalam bahasa Melayu tupai, in English squirrel. Panandatan id boros kadazan dusun, amuk mudosi do tulun ilo bosing. Ayat dalam bahasa Melayu, tupai itu tidak takut pada orang. Sentence in English, the squirrel is not afraid of people. Kumohopod om tolu, id boros kadazan dusun, labit, dalam bahasa Melayu arnab, in English rabbit. Panandatan id boros kadazan dusun, mangakan do lubak ilo labit. Ayat dalam bahasa Melayu, arnab itu sedang makan lobak. Sentence in English, the rabbit is eating carrot. Kumohopod om apat, id boros kadazan dusun, ansa, dalam bahasa Melayu angsa, in English goose. Panandatan id boros kadazan dusun, minogontolu ilo ansa. Ayat dalam bahasa Melayu, angsa itu bertelur. Sentence in English, the goose laid eggs. Kumohopod om limo, id boros kadazan dusun, piak, dalam bahasa Melayu anak ayam, in English chick. Panandatan id boros kadazan dusun, ogumo tanak piak di ali. Ayat dalam bahasa Melayu, anak ayam ali banyak. Sentence in English, Ali has a lot of chicks. Kumohopod om onom, id boros kadazan dusun, manok, dalam bahasa Melayu ayam, in English chicken. Panandatan id boros kadazan dusun, orhian i abu do mangakan manok ginoreng. Ayat dalam bahasa Melayu, abu suka makan ayam goreng. Sentence in English, abu like to eat fried chicken. Kumohopod om turu, id boros kadazan dusun, putik, dalam bahasa Melayu itik, in English duck. Panandatan id boros kadazan dusun, agangau ilo putik. Ayat dalam bahasa Melayu, itik itu bising. Sentence in English, the duck is loud. Kumohopod om walu, id boros kadazan dusun, duku, dalam bahasa Melayu anak anjing, in English puppy. Penandatan id boros kadazan dusun, poingkibit di rani ilo duku. Ayat dalam bahasa Melayu, Rani mendukung anak anjing itu. Sentence in English, Rani is holding the puppy. Kumohopod om siam, id boros kadazan dusun, tasu, dalam bahasa Melayu anjing, in English dog. Panandatan id boros kadazan dusun, nogusa i Karim do tasu. Ayat dalam bahasa Melayu, Karim dikejar anjing. Sentence in English, Karim was chased by the dog. Kumoduo nohopod, id boros kadazan dusun, tungau, dalam bahasa Melayu kucing, in English cat. Panandatan id boros kadazan dusun, olombon ilo tungau. Ayat dalam bahasa Melayu, kucing itu gemuk. Sentence in English, the cat is fat. Om iri-irino, video learning language, kokomoy tayam, mantad doho. Ponsiko.